Ua nueit jo qu'èi saunejat que la montanha que plorava, per'mor que la gent deu país qu'avèn tots quitat la contrada. On es donc tu partit, l'aulhèr? Tu qui hasès la montanhada, tot bat palenga, on es banèch? Diu sap que lo bestiar t'aimava, fenit de véder au printemps. Puja aulhors, puja cavalas, la metala penuda au còch de quauques vielhas aricadas. Qu'ei donc fenit tot aqueth temps, triste sovier de nosta istoèra. Los joens son partits de l'ostau entà's tirar de la galèra. Non a pas de fenir atau. Au sau cada viver en guèrra, que cambi aquera cançon entà cridar la me colèra. Units paisans e mestieraus, cau pensar de faiçon navèra entà poder viver en Aussau, beròi urós shens la guèrra, tà que la joenessa doman posca cantar e cantar hèra cançons d'amor e de plasers, tà har desbrombar la misèra, tà que la joenessa doman posca cantar e cantar hèra cançons d'amor e de plasers, tà har desbrombar la misèra. Au printemps, au desvelh de la natura, quin cambiament, tot que's cambia de parura. L'arbolet qu'istorava nueit e dia, que vad tot verd, que's vesteish dab armonia. L'arbolet qu'istorava nueit e dia, e tot lo val que's vesteish de carnaval. Quan l'abelha a passat per las carrèras, tau comei de la flor qu'ei la mès bèra. Un lugran jove en miei dau cèu clareja. Que se'n va, fièra e doça que dauneja. Un lugran jove en miei dau cèu clareja. Se'n va tau bal sus un èr de carnaval. Ah ouais, se'n va de carnaval! Tu e jo, a la lusor de candèlas, haram l'amor autant de còps com i a d'estèlas. E au matin, drin abans l'esquit dau dia, serà la fin sus un èr de comedia. E au matin, drin abans l'esquit dau dia, pro dau bal, fenit qu'ei lo carnaval. B'ei urós, b'ei content, beròi arridolent. Quò va de batalar, de saludar lo monde. N'a pas paur a la bruma ni tanpòc au vent. Tostemps qu'ei a marchar, las cauçuras arromben. Qu'a lo còr sus la man, ambiciós que non ei. Serà pas president de nada republica. Que li agrada d'aidar de dia com de nueit. Çò d'esprit que se'n fot e que meslèu practica. E si de temps en quan e li hès un present, Per tan petit que sia, tad eth serà la hèsta. L'ensenharà a tots que'n serà tan content. As vist çò qui m'an dat? E se vòs que'u te prèsti. E nosauts embracats dessús deus caminòts, jamès non s'arrestam per las petitas causas, mès tant qu'èm a barrar los portaus, jamès seram urós qu'èm los pècs deu vilatge. Anda, anda, beròi qu'as-tu lo vòs sendèr, lo qui va luenh d'ací, de las tracasserias. Anda, anda, beròi, bona cama, bon pè, qu'as-tu lo bon camin, qu'as trobat la toa via. E nosauts embracats dessús deus caminòts, jamès non s'arrestam per las petitas causas, mès tant qu'èm a honhar, a barrar los portaus, jamès seram urós qu'èm los pècs deu vilatge. E nosauts embracats dessús deus caminòts, jamès non s'arrestam per las petitas causas, mès tant qu'èm a honhar, a barrar los portaus, jamès seram urós qu'èm los pècs deu vilatge. De la montanha qu'èm arribats, cap a la plana uei qu'èm baishats, com los aulhèrs anavan dab los motons, nosauts que per mia aubada quauques cançons. Cançons de tèrra, de la Daussau, cançons navèras. Que tornaram un dia, viene granda, en portant l'alegria dau grop Pèsta. De la montanha qu'èm arribats, cap a la plana uei qu'èm baishats, com los aulhèrs anavan dab los motons, nosais que hèm aubada quauques cançons. Qu'èran partits per milièrs e qu'èran joens, los joens d'ací, flor au fesilh. Qu'èran partits per milièrs e que credèn viste tornar. Qu'èra tot vist. Lo clairon qu'avè sonat, que'us avè dit: que ganharatz, que vederatz, qu'ètz francés, alavetz qu'ètz benedits, bevetz un còp e sietz hardits. Que trauquèn lo país sus lo shivau de hèr, tà anar trobar los enemics. Sabèn pas qu'aqueth endret qu'èra l'ihèr, eths qui credèn au paradís. Autanlèu que mitralha que petarà, e tots los joens obrèrs paisans, devath deu huec qu'anàn e que cadón, que n'èran que cara canon. Devath deu huec qu'anàn e que cadón, que n'èran que cara canon. Chic a chic dens las maisons tot que's voeitè. plaça, voler o non, que calè ganhar lo carbon. N'èra pas ua question de libertat, sustot pas per de natas. E créder çò qui disen los francés, aus qui parlavan lo patoès. E créder çò qui disen los francés, aus qui parlavan lo biarnés. E los qui avón l'escais de s'avirar au cap de 5 ans de combat, que se'n tornèn tau país, mes en lo cap que'n demorèn esperecats. Que passèn tota la vita a peguejar, shens tròp jamès realizar. Que son morts los peruts, nostes pairs vielhs, los de 14, 18. Que son morts los peruts, nostes pairs vielhs, los de 14, 18. Oh, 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 Beròi segut sus un tapís de mossa, autorn la brosta començava a possar, que s'entenèn sonar las esqueretas de las aulhetas autorn dau cujalar. Quan tot d'un còp la canhòta troblada vedó l'aulhada qui quilhava lo cap suu caminòt, qu'arriba ua mainada qui corrè la contrada, esvarjant lo bestiar. Ei, mala persona, n'ajas vergonha, tà que'm viengues troblar. Ei, mala persona, n'ajas vergonha, que t'envii lo cap. Cap abaishat, la gojata confusa que s'apròcha la gusa. Monsieur, excusez-moi. Mes l'aulheròt, en vedent la persona, que la tròba tan bona, qu'au cafè l'invita. Ei, mala persona, n'ajas vergonha, tà que'm viengues troblar. Passa dehens, dehens de la cabana, tu hilha de la plana, sai te har perdonar. Aué que sò eth rei de la montanha, mès que'm cau ua companha, si'm vòs viéner aidar. Que passan la pòrta, que's hican a l'endòsta, dehens deu cabanar. Que'u canta l'istuèra deu pastor de misèra, d'emocion que plora. E donc atau s'arrèsta la corruda, lo tralh en altituda, en montanha d'Aussau. Que son urós, que viven au vilatge, qu'an hèit quauques mainatges e un beròi casau. Ah, com las istuèras, vielhas o navèras, que s'acaban de plan. Avisa-pe mainadas, en esbarjar l'auiada, çò qui pòt arribar. Avisa-pe mainadas, en esbarjar l'auiada, çò qui pòt arribar. Bon, alavetz, com s'es passat? Ben, èra plan, qu'avem enregistrat çò qui calè. Pensi que los musicians que son estats bons, los cantadors tanben. Donc, avem hèit çò qui calè har, se'm sembla. Es un exercici dels complicats quand même de jogar quand i a pas nat public. Alavetz, n'ei pas aisit, que n'i a d'exercici. Si vòs, qu'as las camèras, qu'as las lutz, bon, que sabes de que cau que sie au miei possible, donc que t'i hès, que pensas que i a monde, mès n'i son pas arrés. Bon, que hèm atau, mès que fonciona. Bon, e de monde n'i a agut pendent 20 ans sus lo camin de Hèsta, 20 ans, mès quina es la, enfin, mai de 20 ans. Mès de 20 ans, òc, que hè, quan qu'avem començat en l'an 2000 au Tobaish, bon, que s'èram entraïnats drin abans, mès qu'avem començat de har concèrts en 2000 au Tobaish, e donc qu'èm anats drin pertot, qu'avem jogat ací en Gasconha, en Biarn, en França, en Espanha, en America tanben, aus Estats Units, tres còps. Bon, qu'avem avut ua chança d'aver aqueth mestièr qui s'a hèit conéisher hèra de monde. De tota sòrta, monde coneguts, com pas tant, e çò qui ei important qu'ei lo contacte deu public, qui tà nosais èra, qu'ei important de balhar emocion, si vòs, e lo public que t'ac tornan, donc qu'ei aquerò qui platz tanben hòra deu fèit de cantar, de presentar las cançons, que. I a una recèpta per una longevitat aitala? Sai pas si i a ua recèpta, la recèpta qu'ei de créder a çò qui hès. Jo, quan escrivi las cançons, n'escrivi pas ua cançon tà escríver, tà empiar quauquarren. Qu'ei l'idèa qui voi hicar en musica, en vèrs, e donc l'idèa que la cau har transparéisher. Donc après, qu'ei qui decida? Ben, finalament qu'ei lo public, lo retorn qui pòs aver o pas. Mès non cambia pas, si vòs, l'idèa permèra de's har plaser e de balhar plaser tanben. E 20 ans, son 20 ans de creacion tanben. Coma alimentar l'inspiracion totas aquelas annadas? Alavetz, sai pas, qu'ei dab lo temps. Jo qu'èi començat d'escríver las mes permèras cançons qu'aví, pensi, 18 ans. Donc, n'aví hèit uas quantas atau, en passant, qui'm guardavi tà jo, que, e après, ben, qu'ei la vita, que maduras tanben, lo tò cervèth que's hè, que rencontras, qu'analisas, E quan as quauquarren a díser, de bon o de maishant, l'idèa qu'ei de díser. Qu'ei atau qui s'hè, au briu de l'aiga qui passa e dau temps qui cor. E cresi qu'as començat la musica l'estiu, quand èras jove, amb una armonica. Me podètz contar un pauc aquò? Oh, alavetz qu'ei, sas, jo que soi de Laruns, hilh de paisan, pair e mair vadut, lo pair en 1925, mair en 28, qu'èri lo seton, lo numèro 7 de la coada, e que guardavi las vacas. Qu'èra lo men mestièr, qu'èri vaquèr. Donc, que calè guardar las vacas lo long deus camins comunaus, si vòs, tà har pèisher, qu'hasèm les épareuses de uei, que. Donc, qu'èra long. Quan començas dab lo ligòt de vacas a 9 oras dau matin, dinc a midi o l'ora, que dependè, e tornar partir lo vrèspe, quan lo son non picava pas tant. E donc, que'm devejavi, qu'èra. Alavetz, a la me permèra comunion, ua de las mes serors que'm cromba ua armonica. E tà passar lo temps que m'essajèi, essajar de bohar, véder quin anava. Mes de tostemps que m'a tostemps agradat la musica, que siulavi, que cantavi, qu'at avi au còr, qu'èra au cap, qu'èra lo men anar. E qu'ei aquiu que comencèi a l'armonica, après l'armonica, qu'èra l'acordeon diatonic, après la guitarra, que hasí lo tamborin tanben, la flèuta, e atau. Donc, mes que soi autodidacte, que n'ai pas, sèi pas çò qu'ei un do, un fa, un sol, mes bon, que sagi de har la me mestior e que hèi cançons atau. E as passat de temps dins ta joinessa, dins la natura, dins aquel país de Laruns, lo Val d'Aussau. Es que la natura, los bruchs, la musica d'aquel país t'a influençat tanben? Per segur, jo qu'èri tostemps per dehòra, dens los bòscs, dens los hiats, per aquiu a córrer, anar espiar, o de cap, a dreta, a gaucha. Ò, solide qu'a impactat, enfin, jo qu'èri dab lo me bestiar, enfin, que hasí çò qui aví, çò qui'm disèn de har, sustot, quan calè hejar, que calè hejar, quan calè guardar vacas, que guardavi vacas, quan calè desglarar la milhòca, qu'at hasí tanben, o semiar-la tanben, e bon, qu'èra atau, donc qu'èri au miei de la natura. Donc, ua influença qu'a avut, a tot còp, quau ei, n'ai pas cercat, e non voi pas saber tanpòc. Sèi pas. E Estanh es una lenga tanben, la, cossí dire, lo parlar aussalenc, lo parlar d'Aussau, ò. D'Aussau. Es important per tu de se presentar sus l'empont ambe lo parlar mairal? E ò, per'mor tà jo qu'ei essenciau, si vòs, qu'ei quauquarren qu'èi popat a casa, qu'aví ua mair qui parlava hèra beròi, qui hasè poèmas tanben, dens la soa vita tanben, que sabè manejar los mots. Doncas, ò, qu'èra, qu'ei atau. E çò qui m'agrada, si vòs, quan hèi ua cançon, ei sajar de trobar los bons mots, de sajar de trobar las bonas expressions de noste, las qui èi aprés dens la me vita, e qu'ei important de har quauquarren de nete. Qu'ei çò qui demorarà de jo, dilhèu. Mes bon, qu'èi ua responsabilitat petita, mes sus aqueth passat de luenga de 1000 ans darrèr de jo, que. Donc, que sagi de har çò qui'm sembla estar lo mielhèr. E per acabar, anam parlar un pauc de literatura. Coneissètz aquela citacion de Tolstoi, que, bon, es una revirada vista de nas. Per parlar d'universal, te cal parlar de ton vilatge. Te parla aquò? Ò, si vòs, qu'at avem tot, l'universau qu'ei tanben çò qui as autorn de casa, qu'ei la nocion que pòs, qu'ei com si prenes un satellit e que pujas hèra capsús e que pòs zoomar, mes finalament que n'ei que tèrra, de l'on vivem, qu'èm sus ua tèrra, e que cau aver los dus, de conéisher la soa cultura, o de créder conéisher-la, que't balha tanben, ben, finalament, un quauquarren que, quan vedes nhaude, qu'i vas e qu'as la faiçon de l'abordar de ua faiçon sana, que vam díser. Mes que sias aciu o Africa, la cultura qu'ei la cultura, qu'ei aude, mes lo mecanisme qu'ei lo medish. E ben, mercé plan, qu'èra la musicala de Estanh, de likear e de partejar solide. Mercé plan e adiu. Adishatz, merci.